أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الجبار القدر أبد الآبدين. قال رحمه الله: خاتمة الخاتمة. وتشتمل على سبعة أحاديث تحتوي على حكم جامعة ومواعظ نافعة من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ini adalah penutup dari segala penutup dan mengandung ia وتشتمل على سبعة أحاديث, mengandung ini khatimah atas tujuh hadis, yang hadis itu berisi atas beberapa kata-kata mutiara yang menghimpunkan segala kebaikan dan mengandung nasihat-nasihat yang bermanfaat yang dipetik dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الحديث الأول, yang pertama, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن ابن آدم لفي غفلة عما خلق له. Pertama hadisnya, sesungguhnya manusia di dalam kelupa-lupaan daripada tujuan dia dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن الله إذا أراد خلقه قال للملك: اكتب رزقه، اكتب أثره، اكتب أجله، اكتب شقيا أم سعيدا. ثم يرتفع ذلك الملك، ثم يوكل الله به ملكين يكتبان حسناته وسيئاته، فإذا حضره الموت ارتفع ذلك الملكان وجاء ملك الموت ليقبض روحه، فإذا دخل قبره رد الروح في جسده، وجاءه ملكا القبر فامتحناه، ثم يرتفعان، فإذا قامت الساعة انحط عليه ملك. قدامكم أمرا عظيما ما تقدرونه فاستعينوا بالله العظيم. ذكره الحافظ السيوطي رحمه الله في شرح الصدور، وقال أخرجه ابن أبي الدنيا وأبو نعيم. Sesungguhnya manusia ini di dalam lupa daripada tujuan-tujuan hidup mereka. Sesungguhnya Allah Ta'ala apabila Ia menghendaki menjadikan makhluknya, Allah Ta'ala berkata kepada malaikat, "Tulis lebih dahulu rezekinya." Jadi rezeki kita ini sudah bertulis sebelum ruh kita masuk ke dalam jasad. Bahkan sebelum jasad kita dijadiakan dalam parut ibu, dalam rahim ibu, sudah ditulis rezeki itu. Baik rezekinya halal maupun haram, bertulis sudah. Banyak atau sedikit. Jadi kita ini lupa daripada ini, lalu bahimat banar bausaha sehingga tatinggal kewajiban-kewajiban. Nah, ya, karena yakin banar sudah bahwa rezekinya itu sudah tertulis saja, kada bauyuh-uyuh bausaha. Tapi banyak manusia nang lupa akan ini. اكتب أثره, tulis pulang akan riwayatnya. Riwayat kita ini ditulis apa aja, duduk, berdiri, berabah, garing, sehat, mulia, hina, semua tertulis. Hah? Bamadu, kada baranak, kasing ampilan baranak, sudah bertulis semuanya, اكتب أثره. Cuma kita ini kada ingat, nang ini kada ingat, lalu daur. Nang banyak anak hamuk, nang kada bisi anak daur. Padahal itu urang sudah batulis. Nah, ini kalau lupa ini nang hebatnya penyakit. Munnya sampai sudah tulisannya mati. Cuma kita kada ingat. Lalu bahimat manjaga supaya jangan sampai mati. Amunnya dasar tulisannya sampai, kada kawa dijaga, tetap mati jua. Dokter spesialis dalam di Banjarmasin hanyar-hanyar aja mati. Ya. Waktu ulun di rumah sakit Banjar, datang masuk ke rumah sakit, manjapai parut ulun, mangetok, tok, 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 tok. Pokoknya jinya, Pak Haji berdoa, saya berusaha. Itu suaranya. Usahanya tiga kali mengetok, 10.000 dapatnya. Keluar, isuk datang pulang. Mati, sudah mati. Mati. Harayan ulun nang dibelah parut, dikorek pulang, kucus ditatak. 12 tahun labih sudah nah. Balum aja mati lagi. Sudah batulis, sudah. Nang garing, arwah datu ulun bini-bini. Arwah datu bini-bini. Ngaran sidin Nur Asma. Nur Asma, ngaran sidin Nur Asma. Datu nah, basapupu lawan Haji Ismail. Haji Ismail melahirakan Haji Kasyful Anwar. Situ raitannya ulun tak. Datu nang bini-bini nih, Nur Asma. Kawin lawan urang Kampung Melayu. Nur Asma ini urang Kampung Melayu. Nur Asma ini urang Kampung Melayu. Marina oleh Kasyful Anwar. Kawin lawan Haji Muhammad Saman. Iya, Haji Muhammad Saman itu abahnya Abdul Manaf. Ya, kayu ya. Buruk sudah, hidung ni buruk sudah. Baranga mahurung sudah. Sekalinya tulak haji, badatang haji 10 tahun inya mati. Hah? Inya balum sampai tulisannya kada mati. 3 bulan hanyar terjadi di Hadramut. Habib Abdul Qadir bin Hasan Al-Habsyi, ulama saleh, handak sumbahyang jadi imam di masjid. Turun pada rumah, cucuk urang di balakang lawan pedang. Menggerongnya masuk ke masjid, maambil mikrofon, membaca syahadat dua kalimah, mati ya. Jadi PKI wahini banyak banar di Hadramaut. Nya PKI itu tujuannya, sasarannya tiga. Pertama Orde Baru, nang kedua ulama, nang ketiga pengusaha. Ulama menghukumkan PKI boleh dibunuh, jadi sariknya. Nang melaksanakan pembunuhan itu Orde Baru. Nang meongkosinya urang pengusaha. Jadi nang tiga ini sasarannya. Sakalian ninja maninja, iya aja tuh. Sakalian nang pura-pura mauk, pura-pura gila, minum napa kah, minum napa kah, naik ke rumah tuan guru, bawa lading nak menyodok. Tapi lamun sudah sampai dasar tulisannya mati disodok urang, kada kawa dilepas-lepasakan. Sayyidina Ali ditikam urang jua. Sayyidina Husin panggal gulu. Sayyidina Hasan bini nang meracuni. Bini itu kan, ya Allah, dinyamani oleh laki. Saban malam disuapnya gegodoh karena panas. Ya, meracuni lawan laki, mati lakinya. Bini nang meracuni. Ham, jadi kita ni hati-hati jua bisi bini. Bisi bini hati-hati jua kalau kena umur sababnya di bini. Diracuninya, padahal ya Allah siang malam disuruh berobat. Munnya pina dingin dipanasi dulu. Sakali meracuni urang laki. Inya sudah ajalnya sampai, ya kah? Hah? Malam tadi atau bisukan tadi, kada ingat ulun lah. Ada telepon, "Assalamualaikum, salam ulun bah," jar. Anak ulun dapat sudah di banyu, jar. Anak ulun dapat sudah di banyu, jar, lamas artinya. Ya sudah tulisannya mati lamas. Kada apa-apa ai. Tapi manusia banyak kada ingat. Pertama, kada ingat masalah rezeki. Lalu hamuk mencari rezeki itu bilang kata lagi ya, imbahnya dapat disayanginya, limbahnya kada dapat daur. Sampai tatinggalakan nang wajib-wajib, sampai mancari rezeki dengan jalan nang halal, nang haram. Lantaran kada ingat sudah ditulis urang ngitu. Ya kada ingat sudah ditulis, kada tapi bahimat-himat, model pegawai kah. Yakin inya bahwasanya pabila sabulan dapat gajian, lamunnya kada pensiun dapat napa? Pensiunan, iya nang jadi barataan handak jadi pegawai. Sabab pensiunannya itu pang kena nang diuntung, pensiunannya lah nang diuntung. Bilang barataan lalu handak jadi pegawai. Menggunakan ijazah, ijazah Makkah kah, ijazah Mesir kah, ijazah napa kah, ijazah Jepang. Yakin kalau sudah apabila tanggal 5 atau tanggal 1 datang duit. Ha? Tenang kadanya? Tenang aja inya, wani bautang badahulu. Tanggal 30 bautang badahulu, lalu tanggal 1 bayar, sabab inya gajinya sudah yakin ada, mesti dibayar oleh napa? Pamarintah, pamarintah. Ini Allah Ta'ala nang menjamin, betulis sudah. Nah, lantaran kita ini kahada ingat, lalu misalnya Habib ini nah ditulis Tuhan sugih, ulun misalnya ditulis Tuhan susah, kanapa ulun bahiri? Baba Habib ini ja apik banar, kada baganangan lawan diaku. Aku nang susah ni kada dilihatinya, kada dibantunya. Inya dasar rezekinya jua kadada. Dasar rezekinya ini banyak, nang ini sedikit. Kenapa jadi bahiri? Nah, jadi lantaran kada ingat jua tulisan, kada ingat tulisan. Itu sudah inna badahulu, inna ibna Adam, bujur-bujur. Kan inna itu huruf taukid. Arti taukid itu supaya nang mendangar ini memperhatiakan sepenuh-penuhnya. Itu arti taukid. Kada ingat, jadi timbullah bahihirian masalah rezeki. Timbullah meninggalakan kewajiban karena gara-gara mencari rezeki. Nah, timbullah pulang mencari dengan jalan nang haram. Akibat lupa tadi. Hiri ini pabilanya ada di hati, iman hilang. Nya iman lawan hiri itu kada mau terkumpul. Rajin bahirian, ada rezeki rajin bahirian, apalagi urang badangsanak. Urang tabadangsanak nang sugih, tulak haji saban tahun, nang ini jangan tulak haji, ditulakakan tagal dangsanak bahiri, ngalih haja. Mun bakula, bakula haja, tapi duit kada bakula, ujar. Ada timbul ada nang kaya itu, melihat urang nang senang kada nyaman, mun urang tu sakit hanyar senang hati, imung melihat urang sakit. Nya urang pahirian kaya itu. Urang hiri ini kada tuntung panyakitnya kacuali nang dihirinya tu mati. Lamun nang dihirinya tu masih hidup haja lagi, kada sing baikan panyakitnya. Maka nang dihirinya kada sadikitan, kada banyak nang dihirinya. Urang sugih haja, saking lamanya kalo. Inya ni pabila melihat urang sugih, lalu hiri haja, melihat itu sugih pulang, hiri pulang. Jadi kan sing tuntungan, qul mutu bighaizikum. Matinya itu karena marah. Jadi sabab matinya urang itu karena marah. Bagitu marah datang, pagat jantungnya. Qul mutu bighaizikum. Itu Qurannya. Pagat jantungnya karena marahnya. Karena rasa dikurut di lawang 40. Ya. Urang bamadu mintu jua, bisa jua bahihirian gawian di dapur. Misalnya aja di dapur tu ada urang mambari iwak sagadur. Nah, bini nang sikung ini bangun, nang sikung ini guring. Nang bangun ini nang manyiang iwak. Sampai manangis-nangis manyiang sabangunan. Nang ini imbahnya bangun tu, apa, mamakan aja lagi. Jadi nang uyuh ini bahiri. Atawa bangun pulang nini, nah, nini guring, nini nang basasapu di dapur, nini nang batatapas, nini nang bakakisik sakalian lantai macam-macam, nah, ini banyak bangun, duduk aja santai lagi di kursi, iri. Itu apabila ada iri, iman hilang. Baluman mati imannya sudah hilang. Balum mati imannya hilang. Amunnya imannya hilang, ibadatnya diterima lah? Kada diterima sekali. Ayu ja baibadat saling banyakan kada diterima karena pahirian itu. Si hiri itu nang mahilangakan ibadahnya. Al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Al-iman wal hasad la yajtami'an fi qalbin. Kada kawa barubut dalam satu hati, kada kawa nang dua itu. Guru sama guru bahihirian. Misalnya aja di sini nang baganti maajar. Mbahnya takana guru anu, iba urang nang undangan. Mbahnya takana giliran guru nang lain, kada adaan urangnya. Hati urang kada tapi katuju lawan guru nitu, macam apa? Jadi urang apabila giliran nang kada dikatujui urang, urang kada mau datang. Bahiri ini lawan nang kada. Ha? Kada ingat nang sudah uktub atsarahu nang tadi. Semunyaan riwayat hidup kita itu sudah tertulis. Baik bamadu, baik pun bacerai, baik pun bakurubut. Wa la yajtami'u itsnan wa la yaftariqan illa bi qada'in wa qadar wa kitabin wa sabaq. Kita ini kawin lantaran takdir Allah Ta'ala, tulisan nang terdahulu. Kita bacerai, kita bapisah, kita basarak-sarakan karena memang sudah tulisannya jua sudah terdahulu nang kaya itu. Kada perlu barisau-risau. Kada perlu barisau-risau. Bisa aja sababnya baras sabigi, sabigi baras saja basarakan. Nah, inya sudah masanya memang sampai sudah tulisannya, ajalnya sudah sampai, macam apa. Jadi kada barisau-risauan. Nang risau itu kalau manusia ini kada ingat. Nah, oleh sebab itu lalu fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Rasulullah tugasnya maingatakan supaya nang kada ingat ni jadinya ingat. Uktub ajalahu, tulis umurnya. Munnya sampai sudah kada kawa diapa-apai, ya kada. Biar diempos, biar dipasangi oksigen, ya mati jua, itu kalo sampai masanya. Uktub syaqiyan am sa'idan. Nah, tulis ilmu hal keadaannya orang ahli neraka am sa'idan atau ahli surga. Sudah batulis jua, nang ini jua masuk neraka, ini masuk surga, sudah ada tulisannya. Jadi kita ni kada tahu apa kita ni cagarnya masuk neraka apa masuk surga, kada pang tahunya itu. Oleh sebab itu kita ini ada bisi takut dan harap. Takutan kalau masuk neraka, maharap masuk surga. Tiap-tiap urang takutan bajauh daripada nang ditakutaninya. Tiap-tiap urang maharap baparak lawan nang diharapnya. Nah, nang kaya mapa urang nang handak masuk surga, takutan neraka, ada dalam ayat Quran. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Urang nang salalu pamurah, itulah nang cagar masuk surga. Wa amma man bakhila, adapun orang yang pelit, engkeng, apit, wastaghna, manambah kakayaan, wa kadzdzaba bil husna, kada percaya lawan surga, fasanuyassiruhu lil usra, masuk neraka cagarnya. Jadi gawian-gawian kita ini, sifat-sifat hati kita ini adalah sebagai cirinya. Kalau urang nang pahirian tadi, ya cirinya cagar masuk neraka. Urang nang bakasih sayangan, itu cirinya masuk surga. Jadi lamunnya tabujur bamadu tah bakasih sayangan. Nah, iya tah cagar masuk surga tah. Lamunnya bahihirian, nah iya cagar masuk neraka tah. Nya cirinya sudah ada aja, sudah ciri ada. Urang anak baranak ada cirinya kalo, bakaluar ciri itu sudah. Kalau tapi manunggalakan lagi, sudah cirinya ada. Bersanggung jawab saja lagi. Itu tadi cirinya tadi pemurah lawan apa? Pemurah lawan apik, itu cirinya. Ada lagi cirinya. Ahlul jannah kullu hayyin layyin. Mun handak tahu urang nang tagal masuk surga, mun handak tahu urang nang tagal masuk surga, ujar hadis Nabi, kullu hayyin layyin. Urangnya itu sifatnya kurang lebih dan urangnya itu lamah lambut. Hatinya lamah lambut, perkataannya lamah lambut. Kada pangarasan di hatinya, kada panyarikan, muntungnya kada pangasaran. Itu ciri-ciri urang ahli surga. Lambut perkataannya, lambut hatinya. Lamun hatinya wesi, muntungnya besi. Wajah karas, nah, cagar masuk neraka kan itu, Pak. Ada aja cirinya, jadi kita-kita baik lalakian, baik bebinian nih, badadangar nang kaya ini, nah, kalu untuk mengetahui ciri-ciri diri kita nih cagarnya napa. Summa yartafi'u dzalikal malak. Kemudian malaikat yang menulis tadi naik inya. Artinya selesai sudah tugas menulis. Nang ditulisnya berapa tadi? Rezeki, riwayat, umur, ya kah? Neraka atawa surga. Selesai menulis nang empat itu, naik malaikat tadi. Karena inya turun kalo ke bumi. Menulis tadi, ya kalo? Nah. Kemudian Allah Ta'ala mengutus dengan dua orang malaikat untuk seseorang bayi itu tadi. Gunanya malaikat ini menulis akan kebaikan-kebaikannya manusia ini dan kejahatan-kejahatannya. Yang ngarannya kiraman katibin, Raqib dan Atid. Ini tukang catat, sekretaris Allah Ta'ala. Bangun tengah malam, sumbahyang dua rakaat, dicatatnya. Bangun tengah malam, bakamih banar aja, itu guring pulang, dicatatnya jua. Nah, bangun tengah malam, menjumput intalu ayam urang, dicatatnya jua. Duduk di kantor, ya kan? Mestinya menekenakan izin. Kada meneken dulu, kecuali disogok lawan ditapal dulu. Lalu menerima tapalan, hanyar meneken, ditulisnya jua. La'anallahu ar-rasyi wal murtasyi. Pokoknya nang manapal kena kutuk, nang menerima tapal kena kutuk. Kalau kita handak maras dan sayang kepada pegawai, tolong urusan kita itu jangan disogok inya. Tunggu aja sampai inya meneken. 2 tahun kah hanyar inya meneken, tunggu aja. Jangan handak badadas, tekenannya hasil, dan lalu menyogok, jangan. Kasian inya disogok. Urangnya sudah bersumpah dengan dalih apapun, apapun kada menerima sogokan. Jadi kita ini jangan merusak sumpah urang. Sumpah urang tu jangan dirusak. Kalau kita ni merusak sumpah urang, disogok urang, lalu ai tahan inya. Maka dengan dalih apapun, itu kalau dengan nama Allah pulang pemulaannya kada gampangan. Nang menyogok salah, nang menerima mintu jua. Ya kaya kada ada nang menyogok, datang di mananya nerima? Hah? Bahari ada pembakal, ulun lawan ayah datang ka pembakal, handak beulah surat jalan. Seminggu datang bulik-bulik, kada ditekenakan sidin. Imbah itu ada urang hanyar datang, langsung ditekenakan sidin. Sekalinya nang datang ini gumbili. Ada seorang napa datang kada membawa napa-napa, tangan 10. Pada kena makin dulu. Tu bahari kan mun wahini bagus kira-kira. Ini nang kaka ini nang kita nasihatakan, nang kita nasihatakan nang kaka ini kan, alladzina in makkannahum fil ardi aqamus shalah wa atuz zakah wa amaru. Itu mestinya itu adalah memang seorang umpat jua menerima itu, nang menerima sogokan itu, hasil sogokan seorang umpat jua menerima. Apabila kada menerima kan diambil orang, takutan diambil orang, kada kaya itu pang. Mun atas nang kaya itu kada usah berperlu hidup. Mun atas masuk neraka, mauluakan pulang lawan juriat kena. Juriat umpatan jua kaya itu, inya kada paham. Sangkannya nang tua kaya itu jua, padahal kada. Nah, jadi kita ni mesti dijaga banar, riwayat kita ni dijaga. Datu Kalampayan imbahnya sudah datang ke Martapura, bisa lah sidin pindah ke mana-mana? Adakah sidin tu ke Malaysia? Adakah sidin ke Singapura? Adakah ke mana-mana? Kada ada, kada datang di Martapura, tetap di Martapura sidin. Kada ke mana-mana. Lihat urang. Sebab itu napa? Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyarji'u, apa, liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Apa arti ila? Kada ke mana-mana lagi. Hanya bulik ke banuanya, tetap di banuanya sudah. Kada ke mana-mana lagi sampai mati. Sampai handak diulah jadi raja kada mau. Kada mau sudah. Kada ada pangkat sudah. Sementara kada pangkat kada ada. Nang turun itu di bawah nang jadi khalifah itu anak. Nang jadi mufti tadi cucu buyut. Mun sidinnya, adakah Datu Kalampayan itu jadi mufti? Adakah jadi qadi? Kada ada. Jadi mun kita handak menurut sidinnya, asalnya menurut sidinnya. Maka kita ni apabila kada menurut urang tuha, ketulahan. Iya, nang lalu kaya ini ya. Ilmu kada babarkat, harta kada babarkat, ibadat kada babarkat, hati kada babarkat, anak kada babarkat. Kalau lantaran ketulahan urang tuha, kada bajalan sebagaimana jalan urang tuha, ngarannya uququl walidain ngarannya. Ini penyakitnya tahu kah? Tapi kita kada sadar. Kalajuan kita ni kalajuan. Kasian Datu Kalampayan kan. Dalam kubur itu kasian, melihat anak cucunya kasian. Lamun ada jua sapanggal dua panggal, barang nang bujur-bujur maasi, pada balukuk di situ sidin. Balukuk, jadi kura-kura ain sidin, jadi kakasih sidin. Jadi kita ni ditulis semunyaan napa aja gawian. Biakanya ingat nang ditulis semunyaan gawian ditulis, maulah nang kada baik. Kalau kada ingat, subuh sudah mendangar aja urang bang subuh. Nah, ini aku pasanakan lawan nang tukang mic lah. Kalau subuh itu mic-nya, volumenya dibuka nyaringi. Jadi supaya kedangaran azannya itu ke telinga. Ini mana sudah subuh, mana gemek pulang mic-nya. Tapi cagarnya kena mic nang gondol sekali, munnya ada memesan, diandak ampat buntu di atas napa nih, menara nih. Sekira mendangar se-Kalimantanan. Nyaman ini parlu menggarak urang. Ya kalo? Lamun Habib ni di rumah, apabila pukul 3 sudah, ayo, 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 go. Habib di rumah, apabila pukul 3 malam, ayo, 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 go. Hei, Amar, go, Syekh Zain, go. Saban malam lah pukul 3 sudah bangun di sini. Salli. Apa? Jadi di Hadramaut tu bila pukul 2, berataan masjid pukul 2 tu begarakan, samunyaan masjid begarakan. Pukul 2 tu, gawian urang kada lain pada beribadat saja gawian. Tapi PKI-nya banyak jua, buktinya nih. Kasian urang jadi imam, saleh pulang urangnya. Tagal sudah tulisannya ajalnya nang kaya itu jua. Inya ada nang hiri, kalau urang hiri ini lalu dia. Urang hiri ini amun inya kada inya nang membunuh, diupahakannya ka lain. Diupahakannya ka lain. Rasulullah aja ada nang hiri, diracuninya kada. Handak membunuh kada kawa, diracuninya. Tapi Jibril melawan di luak sidin, ya ta bakasnya nitu, bakasnya nitu, bakasnya ya ta sampai membawa kepada mati. Bakasnya. Racun itu bisa masuk di rokok. Rokok itu disentutnya. Jadi umpamanya tuan guru ini katuju rokok apa? Rokok daun. Sentuh rokok daun situ. Suntikannya itu isinya racun. Sampai di rokok masuk. Sudahnya di obat-obatan banyak masuk, Pak. Jadi kita berhati-hati banar. Harus berteliti banar. Teliti sebelum balaki. Ah, salah. Anu, apa? Barang apakah? Ya Allah, ya Rahman. Gampang. Sama-sama kita membaca ini nah, supaya jangan ada karena macam-macam itu. Bismillah tariqi, Ar-Rahman rafiqi, Ar-Rahim yahrusuni, min kulli syai'in yalmisuni, Ayatul Kursi kursi, Saifi hasbiyallah, tahassantu bi Yasin, tawakkaltu ala Allah, Pasya'il, Salquqiya, Ashla, Juhla, Syalquta, wa khasha'atil aswat, Ar-Rahman, fala tasma'u illa hamsa, ya tautawa tujuh kali, uhjub anni syarral jinni wal insi bi hurmati man yaqulu syai'un fayakun. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, alhamdulillahi alamin. Sudah kawa, Pak? Nah, iya. Sudah. Ini zamannya, ini sudah zamannya. Zamannya kita itu punya pedang. Zamannya kita masing-masing punya ranjau. Jadi kalau orang melanggar, kena ranjau kita, bahaya ya. Ini zamannya sudah, zamannya sudah. Kada kawa handak guring kapak guring balayan lagi sudah. Apabilanya mati seseorang manusia ini, irtafa'a dzalikal malakan, naik pulang Raqib Atid tadi. Ya kan? Artinya apabilanya urang ini parak mati, Raqib Atid tadi naik dulunya, nang turun itu Azrail, malakal maut. Datang malakal maut handak mencabut ruhnya. Sudah dicabutnya ruhnya. Apabila kena sudah masuk dalam kubur serongonan, nah ini. Nang kita ini nang jadi pamikiran banar serongonan ini, guru. Dalam kubur serongonan nang ini jadi pikiran banar. Ya, rasanya urang nang patuh guring lawan bini nih. Lalu misalnya bininya belayar, lalu serongonan, bakawal kipas saja. Gaguling ada aja pang. Gaguling. Biar jadi cium, bakas kanalisasi jua, lain pipi bini. Ya kalo? Artinya kesepian, lalu masuk dalam kubur serongonan, patuh bakarubut anak, patut bakarubut bini, apalagi tapisah kada kawa, kada kawa tapisah lalu bak mati. Serongonan napa habar? Oleh sebab itu kita disuruh baulah wadah halus gasan serongonan, bakhalwat, malatih manyandiri. Tiap-tiap buah rumah kita mesti ada nang kaya itu, tempat spesial nang kita aja masuk, kada boleh bini, anak kada boleh masuk, cucu, buyut, apa. Siapa ada sekadar nang semeter segi empat itu. Jadi kada terganggu ibadat dan kada ada nang tahu napa nang kita gawi di sana, bagaru napa kita. Kada tahu urang, hanya bagaru nang harum kah, bagaru itu kah. Nang halus nitu nang ngaran kamar istimewa kah? Nitu nang ngaran kamar istimewa. Nang khusus gasan beribadat aja, istimewa ngarannya. Itu jadi saksi kena nah. Bahwa sidin beribadat di sini nah, jadi saksinya kena. Tawingnya apanya, lampunya apanya, tikarnya semuanya. Kan kita ni wiridan banyak sudah, Quran, sembahyang, ya kalo, hizib, itu ini macam-macam, ya kalo. Amun membaca nang di kamar ganal tu masuk anak kena, terganggu, apalagi bini nang masuk. Wirid ke belakang, barikit tulak nang sini nah, kitabnya. Napa? Malaikat dalam kubur ni ya Munkar dan Nakir. Munkar dan Nakir. Nah, ini. Baapa inya? Wa ja'ahu malakal qabri famtahanahu. Imtahana, imtahana. Famtahanahu, maka menyoal, menanya keduanya akan dia. Ditakuninya kena, siapa Tuhan nyawa? Siapa nabi nyawa? Apa agama nyawa? Napa kiblat nyawa? Gitu. Napa yang nyawa ikuti imam nyawa? Gitu. Siapa imam nyawa? Guru Sejeli, ya. Lain sudah. Ujar nang sikung, siapa imam nyawa? Haji Jalil Mursyid. Sabab pabila Haji Jalil Mursyid jadi imam, turun inya. Nang Guru Sejeli jadi imam, inya kada turun. Jadi imamnya Haji Jalil Mursyid. Ditakuni tu. Takun siapa imam nyawa? Jadi jawabannya ya kalo, Allah Tuhanku, Nabi Muhammad nabiku, Islam agamaku, Baitullah kiblatku, Quran imamku, kadanya Guru Sejeli pang. Hah? Wal Quran imami, imami lah, nya ada jua nang tukang talakin, wal Qur'anu amami, jar. Kahandakan jadi tukang talakin, mambaca-baca nang kada bisa, kaya kahandak jua. Wal Qur'anu amami, macam apa? Kasian yang dilajari, tasalah menjawab. Lamun khutbah nikah nang wa qala azza min qail, kurang lebih aja azza min qail. Ya kah? Ya, kurang lebih aja itu. Lamun nang ini tasalah jawab pecatuknya. Wal Quran amami, maksudnya imam. Kenapa jadi amam menjawab? Catuknya. Apalagi man rabbuka, man isim mausul, jar Guru Usup misalnya. Guru Usup misalnya nahu aja nang dilajarakan, nang diingatakan sampai wahini misalnya. Harat tajawab nahu, Guru Usup, naudzubillah min dzalik. Kalinya ada masalah mubtada khabar lagi dalam kubur sini kada ada. Kada ada, apalagi masalah duit, masalah macam-macam kada ada. Siapa Tuhan nyawa? Iya, tauhid itu belajar kita bujur-bujur sampai jadi darah daging. Tauhid itu jadi darah daging mulai umur halus sampai ke mati. Jangan kita ini lepas daripada belajar sifat 20. Nya ada aja, aja sudah ilmu nang ada gin kada tapakai jar. Nang ada aja kada tapakai, mun dapat mendangar aja menambahi pulang belajar. Ham. Bah sudah duit kan nang ada aja gin kada tergunakan, mencari aja lagi. Ham. Jadi tapaling banar ya kalo. Tapaling. Nah, apa jar hari ini darah ulun naik nih. Jadi takasar sedikit banar. Lawan suara anu jua nih, paro jua pulang, jadi kada kawa kada manyaring. Am ditakuninya siapa Tuhan nyawa, siapa nabi nyawa, apa agama nyawa, apa kiblat nyawa, siapa imam nyawa. Iya nang lalu disuruh membaca Quran, sebab Quran ni imam sorang cagarnya nah. Dalam kubur ni imam Quran ni, iya disuruh membaca Quran. Ini kada, Qurannya kada tabaca. Nang dibaca koran, padahal urangnya sudah jadi guru dan ahli pidato lagi urangnya. Kada taamalakan, baca Quran kada taamalakan. Ham? Mana sudah jadi guru, bisi pesantren, tukang pidato, baca Quran kadada. Hah? Sampai ka bulan puasa kada baca Quran jua. Maka nang ini imam sorang, Quran imam. Jadi ulama ul lisan ngarannya. Wadah nang khusus tu, nang jangan sampai bini kan malihat gawian sorang. Ya ka sorang sambahyang, ka sorang baca napa, ka bini jangan malihat, kada ka bisi sudah di rumah. Ini katuju ria, katuju minta lihat jua, lawan bini minta lihat, lawan anak minta lihat, begawe, lawan mintuha minta lihat jua, minta dangar pulang, banyaring bacaan di dalam situ. Minta dangar, jadi ngarannya sum'ahnya ada, rianya ada. Bah kaluar ada urang bakisah pulang. Atawa kadada urang tu lah, pangar idung, pangar idung, artinya ujub. Rasa sorang ka ibadat. Nah, itu ujub. Jadi ujub, sum'ah, ria, takabur, iya aja kawannya. Nang kaini, maka imam Quran. Quran itu manangati kalau ujub, manangati ria Quran, manangati lawan apa? Lawan takabur, manangati lawan apa? Nah, itu anu terbaik itu tadi. Ria kalau manampaiakan amal kalau, ha? Manguya-uya amal kalau, ha? Jaka bahadiah tu secara simbolis, artinya bahadapan urang banyak nah. Ha? Ya, minta ulumakan pulang. Si anu dan si anu sejampal. Mun kada diumumakan sarik, panitia mulih dah. Apa? Sejampal minta ulumakan. Coba, ada urang nang sunyi itu membuat dalam celengan, kertas mana jadi buatnya, sekalinya cek isinya 10 juta. Tarima kasih lah kepada urang Banjarmasin nang membari cek 10 juta. Dan ceknya ternyata beisi, sudah diambil duitnya, terima kasih, Tuhan membalasakan kena. Mulakan rumah Tuhan. Nah, sekali itu aja pang ada kertas isinya. Itu nang lain itu bariki itu jadi duitnya berataan. Alhamdulillah jua karena hujan celengannya. Ini mun ulun nih mati kena lah. Bulik roh kena tak. Lalu sorang bangun di kuburnya. Bini kadada lagi, Muhammad Amin kadada lagi, Ahmad Hafi kadada lagi, Uma kadada, Rahmah kadada. Berarti di sini kadadaan lagi kakawanan, sarongonan tu pang. Sakali nang sarongonan bangun datang badua, kada patuh-patuh nanya bawa gada pulang. Marabuka, ujar. Suara iya banar patir. Uma, maka ulun ni urang jantungan. Urang ni urang jantungan kada dapat takajut. Dikajutinya. Lawan gada pulang. Macam apa yo? Ini pasti ini pabila mati hari ini ditanam urang lah. Atau mati malam ini isuk. Siapa aja? Ada hukum pang urang 2 hari 2 malam babau. Hanyar misalnya ibadat riya, ujub, sum'ah, takabur. Ibadat aja nah, apalagi nang kada baibadat sama sekali. Apalagi nang tadi kamubtaghi jahan wa malan, manahab. Mencari kedudukan supaya dapat duit kan aja, tujuannya duit. Kada ditakuni orang masalah duit, tidak ada. Apalagi duitnya pulang nang subhat, apalagi nang haram. Anak buah temakan pulang. Nih, dimapa lah caranya nang mati lah kena. Quran anu diandaki di sini nah, susunannya tetap pakai itu jua rata. Berarti kada ada nang mambacanya, Pak. Hah? Sudah dipadahi urang sebelumnya, urang bang, nang datang itu badahulu naik ke sini, ambil Quran, baca Quran, mahadang urang bang. Sudah dipadahi. Jadi Quran itu terpakainya. Tagal itu tadi pang, iya boleh ulun ni kaya ini yang sudah nih. Aku kada minta lawan ikam minta duit, kada. Maharapakan ikam tu apa nang dihabarakan ini dipakai, itu aja. Kada ada harapan duit minta gaji itu, ini kada ada berapa tahun mulai di apa, di Keraton situ sampai di sini kada ada minta duit, kada pernah sekali. Adakah anak bakul aku, cagar aku adakah? Kada ada. Nang diharap tadi asi, nasihat-nasihat itu dipakai. Itu aja, kada ada. Maras aja kalau nang kaya ini nah. Nang guring kada kakaruan, darah tinggi naik, ya kalo? Hah? Sarut pulang, ya kah? Makan bapapantang banar, kada kawa banyak lagi makan wahini. Mun kada tapi kada uyah itu, napa nak makan gancang? Hantal ya. Guring ya kada tengah ya kalo? Ya kalo? Hah? Bini banyak pulang bisi. Ya kalo? Pikiran banyak kada? Program di rumah tangga banyak kada? Banyak program, hanya ikam ni pulang misalnya dipadahi kada mau maasi. Uma, kalu pina kasian jantung saya. Rasulullah tu harisun alaikum tu pang. Harisun alaikum itu kalau ada beletak. Ujar arwah julak, badatang duduk, tuntung bulik. Jangan manukar tikarnya, maurai aja kada umpat. Heh, jar sidin, nah, arwah julak. Nah, tabujur sidin. Hanya daripada apiknya tah. Sudah manukar tikarnya kada umpat, manukarkan tikarnya kada masukkan duit, maurai pulang kada umpat. Lawan manggulung, badatang duduk, tuntung bulik, tu ja gawiannya. Kasian Datu Kalampayan, ya Allah, kasian. Kasian, kasian. Ukubahnya jar miris pulang. Nah, kalau pang ada nang memikirakan duit celengan itu segala membaiki kubah, miris. Kalau pang ada nang berpikir itu, hah? Kada melihat kah? Sudah ada nang rigat-rigat ini. Kalau urang belalang tu naik, ya kalo, mestinya disapui dulu. Ya kalo, sekira bersih nyaman bujur-bujur. Dan mesti ada kipas angin pulang, urang jangan sampai kedinginan, kepanasan, mesti umat, ya kada? Ada parfum dan garunya pulang sekira harum urang di sana, ya kada? Itu perlunya urang jaga, menjagakan kebersihannya, menjagakan ketertibannya, itu arti jaga kah? Kada menjaga urang baca doa aja, menganggap duitnya aja, muha. Datu Kalampayan ini kasihan tahu kah? Almarhum, maka urangnya wali. Supan sidin tahu kah? Malu sidin. Meminta pian ini jadi ketuanya sudah ya pintar. Pintar mengangkat aku jadi ketua tu pintar, supaya cari duit nyaman, sebagainya nyaman. Iya tuh tujuannya. Urang pintar-pintar kaya itunya. Ini urang pintar, urang sekolah banar, sekolah menengah itu sekolah banar. Tapi tekan mata suruh urang bungul, kada mau. Ini orang pintar tuh lawannya kita bebungul aja. Wajar duit nang ada cadangan tu, nah, ada nang bungkas macam ya, Ustaz. Pikirakan pang supaya nyaman sampai. Nang supan siapa dibarasihi pulang tu jangan sampai rigat. Ya kalo nang masuk ka situ urang jarah haja. Urang jarah haja nang kada jarah-jarah, nah, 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 keluar masuk, keluar masuk. Nah, apa ada gawian? Jadi ngalih jua. Lamun dikubahi nang anu ni bisa jua, mun kada paham nang manjaga ni bisa tasupan jua, nang dalam kubah ni bisa tasupan ni. Bisa tasupan ni. Dalam kubur solomonan kena nah. Dielanginya oleh malaikat badua, lawan gada pulang suara yang petir. Man rabbuka? Ayo. Limbah tuntung inya manakuni naik pulang. Lalu manunggu hari kiamat. Nah, lawas banar dalam kubur. Solomonan itu lawas banar mahadangi kiamat dulu. Kalu pang masuk surga balaluan kada, mahadangi kiamat dulu. Lawas banar dalam kubur. Ini berapa sudah arwah, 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 arwah nang dalam kuburan berapa sudah? Hah? Mahadang kiamat, kadanya masuk surga pernah, mahadang kiamat dulu. Lawas dulu dalam kubur, solongonan pulang. Lamunnya banyak bisi amal soleh, amal solehnya itu nang mangawani. Nah, iya, kita parlu baamal soleh, tapi pabila handak baamal, halangannya ampat. Nang mahalangi ni ampat. Partama, manusia. Manusia ni mahalangi. Hanyar mulai baca dalail, reng babunyi. Petokan nih. Tatutup dalail. Napa habar, minta banyu aja. Ayo, duduk ikam sini. Sakalinya tangahnya dijemput ka selepe, berokok, maka minta banyu aja. Ha, baluman bulik ini, melihat lawang babuka, naik pulang balima. Pabila tabaca dalail. Jadi manusia ini mahaur. Memang manusia ini mahaur kita baibadat. Sudah inya sudah kada baibadat, kita pulang baganggunya. Sabuting manusia nang mangganggu nih, nang mahaur nih. Sudah inya kada membaca, kita pulang nang mestinya membaca diganggunya. Madahakan ikam, ikam cobakan, cobakan ikam, cobakan ikam baibadat di rumah. Katahuan tu, nang mahaur-haur tu katahuan. Dasar bujur tulisan Imam Ghazali tu, dasar bujur. Satu, nang kadua, urusan dunia. Mahaur jua nih. Urusan dunia nih mahaur jua. Baawaknya kan iya nang saikung ini jua. Kamana aja kita bawa. Lamunnya urusan dunia ni banyak banar nang digawi, awak kita ni kaduniaan jadinya. Tulak ka Jakarta, tulak ka Surabaya, ada nang mangaji. Kada umpat mangaji, tatinggal mangaji. Nah, iya, kalau dunia. Dunia nang tuha-tuha tu sudah batobat, nang anu handak pulang. Maambil langkah nang tuha. Tatinggal, kalau. Nah, dunia tak, haur dunia nah. Nang katiga setan. Setan, nang katiga setan. Ujar setan, kada usah baibadat nyawa. Kada usah baibadat nyawa, uyuh. Nah. Uyuh aja lah, asa uyuh awak, wah, kada jadi aja baibadat, asa uyuh. Munnya dilawan jua, biar uyuhnya baibadat jua bisa. Kena-kena dulu inya. Kena-kena dulu. Hah? Ya nang lalu bakuna ka aja nang dulu jar. Nah, makanya setan tak amun urang tak. Kadang dah kada yang bakuna dah ini jua kalau kena mati. Oh, sikapi ya ini. Nah, ya lebih cepat tak. Ya kadulu cepat. Kasihan makmum, makmum berdiri aja ini. Napa imamnya bilang motor jet? Speedboat. Kenapa makmum handak umpat dulu, kada kawa lagi. Nah, itu tak. Disuruhnya bersikap, sebab nyawa banyak lagi wiritan. Mun kada sikap kan puntung ya. Iya, nang lalu bersikap banyak tak. Bangun kada kawa basikap. Mun basikap itu unda takubal-kubal kada bagus jadinya, parlu bagus. Biar aja galau tapi bagus. Mundur pulang setan. Nah. Ayo lakasi dinya, tampaiakan timpulu urang ada. Nah, iya nah. Bahnya jadi imam, panjang ayatnya. Bahnya sarongonan di rumah, Fatihah aja kan, tertinggal aminnya. Ha. Dimapa? Mintu pulang inya setan ini ampun urusan ini nah. Mahaur nah. Nang dihaurnya tu urang bungul. Mun urang alimnya, urang alim tahu. Sikutnya kuntaunya tahunya. Wah, ini anu, ini anu, ini selamat inya. Matinya pang nang la tazalu ta'ifatun min ummati zahiran alal haq, la yadurruhum man nawahum hatta ya'tiya amrullah atau wa'dullah. Itu maksud ta'ifatun min ummati zahiran alal haq itu urang nang alim. Munnya kada alim kada kawa, mesti dapatnya di hantu. Dapatnya di hantu. Dan kada kawa cepat, tetap galer. Sebab disuruh tartil. Disuruh tartil. Ya kalo? Nah, sudah tartil barang dulu, biar kada memaham maknanya. Tartilnya barang dipakai dulu. Artinya sebigi-sebigi huruf tu nah jelas didangar. Tampaiakan lagi jadi urang banyak kan. Baunda kada perlu orang banyak ini kada apa jua. Kada ada masalah orang banyak ini kada perlu, orang banyak ini kada perlu. Sebab inya makhluk jua. Ujar setan, nyawa, kaitikad nyawa kah bahwa ibadat itu memasukkan neraka kah kada kah? Memasukkan ke surga kah kada kah ibadat? Itikad nyawa kah? Ibadat ini kah nang masukkan dalam surga kada kah? Jadi dijawab oleh manusia ini, nang masukkan surga Allah. Lamun Allah nang masukkan, jangan beribadat nyawa, sebab ini kada manfaat jua. Itu pahabisan, Pak. Pahabisan. Amunnya sudah unda kada tahu kisah, pokoknya ibadat suruhan Allah. Dan unda masuk dengan rahmat Allah jua, bukan dengan ibadat ini. Penting beribadat. Nah, lalu menangis iblis. Ya nang bagaul murid ke iblis dah. Ya nang nah mengurukut apa? Nah, malam isuk datangnya pulang parak subuh. Nah, kada usah bangun, ini dingin hari. Kada anda bangun jua, kena-kena ya dulu bawa ngopi. Iya tak? Dihaulnya terus. Pertama manusia, kedua dunia, ketiga iblis. Ya kan? Ya kan? Nah, nang kaawat nafsu. Nafsu. Nafsu itu, nafsu nih, inya handak katuju istirahat. Nah, itu dah. Itu aja sudah, itu aja sudah. Apa putingannya dah. Katuju istirahat. Nah, ada gitu orang, fa idza faraghta fansab. Ada inya handak istirahat. Itu nafsu katuju banar istirahatnya, katuju banar maliurnya istirahat itu. Munnya istirahat itu beda kah? Ada, bak mati. Rugi kada? Nah, itu nafsu tak. Apabila hari kiamat, ithatta alaihi malakul hasanat wa malakul sayyiat. Turun malaikat nang manulis tadi. Baik nang manulis kebaikan, baik manulis kejahatan, turun malaikatnya. Fantasyata kitaban, membuka akan kitab tulisan tadi. Ma'qudan, diikat, digantung. Fi unuqih, masing-masing di penggulu masing-masing. Jadi lamun urang umurnya tuha, Banyak kalo gawiannya. Nang digantungnya di sininya banyak banar kalo, bukunya banyak ja. Mana jadi tuha, mana banyak pulang napa gantungan di gulu. Isinya tulisannya apa nang kita gawi, nang baik atau nang kada baik. Tulisan ini kenanya tatkala sudah ka padang mahsyar, mulai dihisab, disuruh baca sarongonan. Iqra kitabak. Jadi apabila urang buta huruf, kada kawa membaca. Buta huruf, kada kawa membaca. Maka membacanya ini mesti nyaring. Nang hadir saalaman. Kada gagampangan kita lamun membaca Quran aja, kada nang hadir misalnya urang 10, di antaranya mintuha, merasa bacaan salah, supan kada? Nah, maka kada boleh kada membaca ini, bakal membaca catuk urang. Napa aja tak? Aku kada taat lawan laki. Aku memusangakan pikiran laki. Aku menyababakan naik darahnya laki. Aku menyakiti hati laki. Itu semuanya itu dibaca, dibaca semuanya kena. Aku wani lawan uma lawan abah. Aku menyakitakan hati uma lawan abah. Aku katuju menangisakan anak. Aku katuju menangisakan anak. Aku katuju anak tu menangis sampai temuak-muak. Ditulis semuanya itu. Sifat-sifat nang kejam itu ditulis semuanya. Sorong nang membacanya kena. Aku baini, aku baitu, semuanya dibaca. Lamun kita bataubat, maka tulisan itu disapu. Nah, itu aja. Munnya disapu kan ada lagi. Disapu kada ada lagi dibaca. Jadi iya nang jadi bataubat ini nang disuruh. Artinya baampih nah. Tapi lamunnya dasar karas hati kan, nang sudah nyata aja salah kah? Kalau pang baucap, nah, ulun minta ampun lawan pian lah, mencium ampuni ulun lah, ulun kada lagi. Kada mau. Munnya sudah dasar-dasar waja lawan karas, nyata aja sudah salah kah? Kalau pang mau bapadah minta ampun tu kada mau. Jauh mangaku salah, minta ampun kada mau. Aturannya kan minta ampun tah. Tagal ngaran dasar pangarasan, waja lawan kara-karasnya. Manusia apabila marasa bujur, karas jadinya hatinya. Munnya marasa salah, anu, lamah hatinya. Apabila marasa salah itu lamah hati. Lah marasa bujur, karas jadinya hati. Iya kada? Nya marasa bujur, dikarasinya kada? Marasa bujur, dikarasi kada? Berani karena, nah, jadi pangarasan jadinya. Hasilnya itu kan karas jadinya hati. Summa hadara ma'ahu. Kemudian hadirlah malaikat nang tadi di higanya, pas sudah ditulis tadi digantung di penggulu. Wahidun saikun, saikun membawa, wa akharu syahidun, saikun menyaksii. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna qaddamakum amran aziman." Bahwasanya di depan kamu semua urusannya itu sangat menakutkan. Ma taqdirunahu, kamu kada sanggup menghadapinya. Fasta'inu billahil azim. Oleh sebab itu, sebelum mati, banyak-banyak minta bantuan, minta tulungi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini disebutkan oleh Al-Hafidz Sayuti di dalam Syarh Sudur ngaran kitab, nang mengeluarkan hadis ini Ibnu Abi Dunya dan Abu Nuaim. Hadis yang kedua, an Abdurrahman ibni Samurah radhiyallahu anhu qala, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, "Inni ra'aitu al-barihata ajaban. Ra'aitu rajulan min ummati ja'ahu malakul maut liyaqbida ruhahu faja'ahu birruhu liwalidayhi faraddahu anhu." Aku malam tadi, ujar Nabi, melihat akan keajaiban. Seorang laki-laki dari umatku didatangi malakal maut handak mencabut ruhnya. Sakalinya datang baktinya terhadap ibu bapanya, maka kabaktiannya kepada ibu bapa itu menolak malakal maut datang mencabut ruhnya. Artinya, kada jadi malakal maut mencabut ruhnya. Jadi siapa nang bakti lawan ibu dan bapa panjang umur. Itu artinya panjang umur. Nah, ujar dokter harapan hidup cuma 2%. Cuma karena urangnya bakti banar lawan ibunya lawan abahnya, ya kah? Ya kah? Jangan sampai waktunya malayur. ورأيت رجلا من أمتي يلتهب عطشا فكلما ورد حوضا منع منه فجاءه الصيام فسقاه وأرواه. Ada umatku pula bernyala-nyala hausnya. Apabila inya mendatangi akan telaga, maka diusir urang. Datang puasanya. Puasa Ramadan lah. Puasa Ramadan datang, maka puasa Ramadan itu seumpama manusia membawakan banyu meminumi lawan inya. Ini kisah puasa pulang. Jadi puasa itu gasan siapa? Gasan kita jua, kada gasan Tuhan, kada. ورأيت رجلا من أمتي والنبيون قعود حلقا حلقا كلما دنا لحلقه طردوه فجاءه اغتسال من الجنابة فأخذ بيده وأقعده إلى جنبه. Ada pulang seorang daripada umatku, nabi-nabi duduk berkelompok-kelompok. Apabila inya mendatangi untuk kelompoknya, diusir urang. Sakalinya datang mandi junubnya. Nah, makanya ini bilang handak siang malam ini. Malaikatur rahmah. Aku melihat pulang umatku itu dikacak sudah, dikacak, artinya ditangkap oleh malaikat zabaniyah, malaikat neraka dari tiap penjuru. Sakalinya urangnya ini katuju melajari urang kebaikan, artinya jadi guru nih kalian, maka palajarannya itulah menyelamatakan inya daripada ikatan-ikatan malaikat zabaniyah dan memasukakan lawan malaikat rahmat. Iya kan? Nah, ini sifatnya urang maajar itu kan madahakan ya Allah, urang nang urang kada tahu supaya urang jadi tahu, paham kah? Nah, ini. ورأيت رجلا من أمتي جاثيا على ركبتيه بينه وبين الله حجاب، فجاءه حسن خلقه فأخذ بيده وأدخله على الله تعالى. Ada seorang laki-laki pulang berjalan di atas lutut, di antaranya dan di antara Allah Ta'ala terdinding. Mana bajalan lintuhut, mulai urang nang lengkap itu, mana kada melihat lawan Tuhan pulang. Sakalinya datang parangainya nang bagus. Apa parangai nang bagus? Parangai nang bagus itu dua, ujar Abu Hurairah. Pertama pamurah, nang kadua kada pamarah. Ngalih banar nang dua ini. Pamurah dan kada pamarah. Biarnya pamurah tapi pamarah lain. Biarnya kada pamarah tapi apik lain. Nya pamurah dan kada pamarah. Menulungi sifat nang pamurah dan kada pamarah ini. Lalu dimasukakannya ke Allah Ta'ala, artinya membuka hijab. Jadi kita jelas dalam hadis ini, kalau hijab handak tabuka, dua aja. Pertama pamurah, nang kadua jangan pamarah. Lamun istilah anak kan disariki jua, kan tajam banar. Nang manianakannya sorang kalo, nang mahajan sorang, nang manangisakan siapa pulang? Sorang jua pulang. Nang kejam lawan anak siapa? Sorang jua. Cucuk lamun tadinding daripada Allah Ta'ala. Aturannya kan nang melahirakan ini nang sayang banar lawan anak itu kalo, kada handak anak tu menangis. Aturannya. Tagal nang ngaran waja tadi pang lawan karas. Waja lawan karas-karasnya. Nang abah mamadahi kada maasi, nang uma mamadahi kada maasi jua. Nang laki pulang mamadahi di ulu-ulunya. Ngaran waja tadi pang karakarasnya lalu. ورأيت رجلا من أمتي قد هوت به صحيفته من قبل شماله، فجاءه خوف من الله فأخذ صحيفته فجعلها في يمينه. Ada aku lihat seorang laki-laki daripada umatku sesungguhnya قد هوت به صحيفته من قبل شماله, sesungguhnya turunlah bukunya tadi dari jihat kiri, artinya sudah masuk neraka tuh. Sakalinya kan hatinya takut lawan Tuhan ada, datang takut lawan Tuhan tadi karena mengaji ilmu makrifat pambakasnya. Nah, ilmu makrifatnya itu nang maandak akan bukunya itu di sebelah kanan, artinya menjadi ahli surga. ورأيت رجلا من أمتي قد خفت موازينه فجاءته عثراته فثقلوا موازينه. Aku lihat pulang ada seorang umatku, sesungguhnya timbangan kebaikannya itu sedikit. Sekalinya anak cucunya banyak yang beribadat, lalu ibadat anak cucunya itu dibuat ke dalam timbangan kebaikannya. Nah, inilah nang kita harapkan lawan Tuhan, kita ini banyak bisi juriat. Juriatnya itu nang soleh untuk menambahi timbangan si kita sebagai abahnya dan kainya, datunya, ya kan? Nah, ya, nang pimpinan perlu supaya anak kita itu banyak dan pimpinannya bagus, ya kan? Ya, ada nang kawin 41, hitungannya kan. Pian itu handak banyak juriat. Munnya sumbahyang, juriatnya 10 itu sumbahyang, siapa pahalanya dapat pada abahnya, dapat pada umanya. Amunnya 20 bisi anak kan, sumbahyang ke 20-nya, dapat kada pahala abahnya umanya? Dapat tak? Sebab abahnya umanya memimpin. Nah, yaitu عثراته itu kita napa anak buahnya ta. فثقلوا موازينه, ya kan? Nah. ورأيت رجلا من أمتي قائما على شفير جهنم فجاءه أجله فاستنقذ من ذلك ومضى. Ada aku lihat seorang umat daripada umatku berdiri di tepi neraka sudah. Pas di pinggir neraka, datang takutnya kepada Allah, lepas ia dan selamat. ورأيت رجلا من أمتي، ورأيت رجلا من أمتي هوى، anu, هوى atau هوي، في النار فجاءته دموعه التي بكى بها من خشية الله فاستخلصه من النار. Ada umatku lagi nang sudah gugur ke dalam api, datang banyu matanya nang inya menangis tengah malam karena takutan lawan Allah, maka banyu matanya itu jadi tali maangkat inya pulang kada jadi termasuk dalam neraka. Jadi kita perlu jua malam-malam itu ada mengeluarkan air mata nang timbul dari takut kepada Allah. Barang sedikit keluar banyu matanya, tapi ada kan. ورأيت رجلا من أمتي قائما على الصراط يرعد كما ترعد السعفة، فجاءه حسن ظنه بالله فسكن رعده ومضى. Aku lihat seorang laki-laki daripada umatku batiti di Siratal Mustaqim itu menggatar-gatar sebagaimana menggatar-gatarnya, artinya sa'afah, pohon kurma, anu ya, pelepah kurma. Maka datanglah baik sangkanya dengan Allah, maka tenanglah menggetarnya itu dan ia lewat sampai ke surga. Jadi kita mesti husnudzan lawan Allah. Walau kaya apa aja dosa kita banyaknya, kita itu menyangka Tuhan sanggup aja mengampuninya. Lalu kita meminta ampun. Jangan putus asa. Kita mesti husnudzan lawan Allah Ta'ala ini. ورأيت رجلا من أمتي على الصراط يزحف أحيانا ويحبو أحيانا، فجاءته صلاته علي فأخذت بيده فأقامته ومضى على الصراط. Aku lihat seorang daripada umatku pula tasungkur ia wayah-wayah. Nah itu, tagugur wayah-wayah bapingkut, wayah-wayah bakaraut. Artinya bahanu bakaraut, ya kan? Bahanu tagugur bapingkut, lahatan batiti nih. Lahatan batiti, tagugur bapingkut, naik pulang bakaraut. Datang inya membaca salawat kepada aku di dalam dunia. Salawatnya itu nang datang, lalu manulung, lalu ia sampai ke surga. Kada tagugur dalam neraka. Nah, jadi banyak-banyak salawat kepada Rasulullah, nagara kita Indonesia ini kakurangan salawat. Itu. Nagara kita Indonesia ini kakurangan salawat. Apalagi ada di Indonesia golongan yang anti salawat. Sedangkan satu salawat 10 rahmat. Lamunnya banyak rahmat nang turun, aman, tenteram, tenang, dan sebagainya. Tapi lantaran rahmatnya ini sedikit, kada banyak, ya, nang kaya ini terjadi. Rumah tangga kita itu lamun tabanyak salawatnya aman, lamun kurang salawatnya kada nyaman. Ya, ikam rasakan aja sih. Hati kita sendiri bila kurang salawat, kurang tenang. Banyak-banyak salawat, tenang. Sampai sudah nagara, mulai nagara, sampai rumah tangga, sampai diri sendiri, aku sebutakan. Jadi kita ini mahajatakan banyak salawat. Jadi ujar grup salawat nang di Jakarta lawan nang di Surabaya bersatu, inya handak membentuk satu Hamanas, artinya napa? Anu, himpunan, anu, himpunan salawat nasional. Jadi handak membaca salawat di mana-mana. Boleh haja handak membaca salawat di mana-mana, artinya termasuk bakasidahan ini. Main di situ, main di situ, bakasidahan boleh. Cuma alatnya aja jangan labih daripada terbang, itu aja. Lamun sakalian kiul, biola, macam-macam itu, nang dibaca hadir jua, maaf dong, itu menambahi bala. Alat-alat nang kada diketujui Rasulullah. Lamun terbang Rasulullah ketuju kada? Katuju sidin. Ini zaman modern. Mun kada dicampuri lawan nang lain, kada rami. Mun terbang aja semacam, isinya pulang tik tak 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 dung. Artinya tak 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 dung. Ini kaya itu aja. Bunyinya kan kita nih itu jauh, kita bisa catukan terbang kan kaya itu sebenarnya. Kada kawa maalih lain lagi, kaya itu aja sudah tetap. Karena itu bunyinya. Bunyi tabang sebenarnya puting-putingnya. Kalu ai kena sebelum tua-tua matian, kananakan kena baca mulut, lalu bagambus sambil bapiul pulang, nah iya. Langgarnya sebenarnya isinya kena mungkar. Sudah disampaikan dahulu, tak apa lagi ya. ورأيت رجلا من أمتي انتهى إلى أبواب الجنة فغلقت الأبواب دونه، فجاءت شهادة أن لا إله إلا الله ففتحت له الأبواب، ففتحت له الأبواب فأدخله الجنة. Aku melihat seorang laki-laki dari umatku sampai ke pintu surga sudah ditutupi urang. Karena inya datang syahadatnya kepada Tuhan, syahadatnya itu datang, lalu membuka akan pintu surga, lalu masuk. ورأيت ناسا تقرض شفاههم، فقلت يا جبريل من هؤلاء؟ فقال المشاهد من الناس. Aku lihat manusia pula dipotong bibir-bibir mereka itu. Maka aku tanya, "Hai Jibril, siapa itu?" Ujar Jibril, "Itulah urang nang katuju adu asa." Nah, iya nih. Nang rajin adu asa ini katuju maadu domba di antara dua urang bamadu. Urang masih hidup bamadu, dipandirinya yang sikung ini, lalu daur bulik ka rumah. Asalnya rami jalan madu kada ada batumbulan gara-gara ada urang lain memasuki pander, lalu camuh. Nang lain daripada inya badua ini, nah, ada nang memanderi, menyangui pander, lalu daur adu asa tadi pang. Membawa habar nang bukan-bukan. ورأيت رجالا معلقين بألسنتهم. Ada lagi aku melihat laki-lakian nang ilatnya itu panjang digantung urang, ilat nang digantung urang. Lalu فقلت, napa salah? Liman haula, Jibril, siapa itu? Qala haula minal mu'minina maktasabu, itu orang yang mangupat-ngupat akan manusia. Ya kan? Artinya orang yang menyambati keaiban manusia. Guna apa kita menguyak keaiban orang, lamun keaiban kita banyak jua? Iya kah? Sedangkan iblis saja tak berhak kalau kita bacakan laknatullah alaih. Bolehlah kita mengutuk iblis? Ujar Imam Ghazali, baik membaca subhanallah daripada mengutuk iblis. Menyukuri muntung, baik baca subhanallah daripada menyumpahi nyawa. Iblis lah sudah, jangan disumpahi dalam muntung, baik baca subhanallah menggunakan muntung. Apalagi manusia. Dzakarahu Sayuti aidan fi kitabi Syarh Sudur, wa qala akhrajahu Tabarani fil Kabir wal Hakim At-Tirmidzi fi Nawadir Usul wal Asbihani fi Targhib. Al-hadits tsalits, hadis yang ketiga. An Raf'in an Misri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, "Tuba liman tawadha'a fi ghairi munaqasatin." Untung bagi urang nang merandahkan diri, tapi bukan di dalam nang mangurangakan martabatnya, ya kah? Wa dhalla fi nafsihi min ghairi mas'alatin, dan ia itu merasa dirinya hina, ya kah, daripada ketiadaan meminta-minta. Wa anfaqa malan jama'a fi ghairi maksiyah, dan ia selalu menafkahkan hartanya nang dikumpulakannya bukan cagar maksiat. Wa rahima ahlad dzulli wal maskanah, dan inya itu maras lawan urang-urang nang hina dan miskin. Wa khalata ahlal fiqhi wal hikmah, dan ia bergaul dengan urang-urang nang ahli fikih dan ahli tasawuf. Tuba liman talaba kasbuh, surga bagi orang yang talaba kasbuh, halal usahanya. Wa saluhat sariratuh, dan bersih hatinya. Wa karumat alaniyatuh, dan bagus anunya anggota luarnya. Wa azala anin nas syarrah, dan ia tidak menggaduhi akan hal ehwal urang lain. Ini nang arwah julak guru Salman masani banar lawan murid-murid sidin. Jangan manggaduhi hal ehwal urang. Jangan manggaduhi hal ehwal urang. Nang digaduhi rumah tangga saurang aja. Jangan gaduhi rumah tangga urang di sidin. Arwah julak bapasan kaitu, rancak sidin bapasan kaitu. Wa azala anin nas syarrahu. Tuba liman amila bi ilmih. Surga bagi orang yang mamakai yang sudah ada inya katahui. Ya kan, misalnya sudah bisa baca Quran, diamalakan. Ya kan, bisa baca doa, dibaca. Ya kan, bisa istighfar Hasan Basri membaca, baca. Ya kan, bisa sembahyang sunat wudu, gawi, minta. Apa nang kabisaan digawi, dipakai. Wa anfaqal fadla min malihi, kalau ada duit yang labihan dibariakan. Wa amsakal fadla min qaulihi, akan tetapi muntung makan kada mau banyak labihan. Nah, ini. Dzakarahul Hafidz Al-Munziri rahimahullahu ta'ala fi kitab At-Targhib wat Tarhib. Wa qala rawahu Tabarani. Al-haditsul rabi' an Asma binti Umais radhiyallahu anha qalat, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bi'sal 'abdu 'abdun takhayyara wa ikhtar, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana.